両監督ですね、この一つ前にやりましたシリア・モナムールのオサーマ・モハンメド監督と、あとセメントの記憶のクルスーム監督にもお越しいただいております。はい、で今左上に映っておりますのは配給のサニーフィルムの有田さんに入っていただいております。では皆様トークの方どうぞよろしくお願いいたします。皆さん本日はこういうコロナが大変な時期に奈良芸劇場にお越しいただいて、で新作ではなくてこの昔のシリア・モナムールとあとセメントの記憶、これいずれも第7芸術劇場でプレミア上映された作品なんですけど、ご覧いただきまして改めてありがとうございます。私はこの2作品を配給しているサニーフィルムの有田と申しまして、で主にそのドキュメンタリー作品の配給をしています。世界の映画祭に行って、あらゆるジャンルのドキュメンタリー映画を見て、この作品は日本に伝えるべきだというものがあれば、出会えば、それを配給するということをやっていますが、この2作品ともにぜひ日本で公開したいと思って、シリア・モナムールが2016年で、セメントの記憶、Taste of Cement が2018年ですね、に公開しました。で、本日30名ぐらいのお客様がいらっしゃってるって伺ったんですけど、これ公開時にご覧になっている方はいらっしゃいますか？それとも今回初めてですか？ So, Ziad and Osama, most of the people there, it's their first time watching the film, seeing the film. I asked if they watched the film when it was premiered, like five years ago. So, but it was their first time. そして今日それで今回のこのイベントはこの弊社のこのフォーカスサニーフィルムというプログラムの中で開催させていただいて、ちょうどシリア革命が2011年に勃発してからちょうど今年で10年が経ちます。でこの10年にこの今亡命しているシリア人作家の2人が何を思っていて考えていて、改めてこの映画にどういった思いを込めたのかっていうのをトークしていければと思っています。どうぞ皆様お付き合いよろしくお願いします。Okay, so I did pretty long introduction, but it's not long. It's not long. Okay. No. まずじゃあその2人が今どこにいるか聞いていきましょうか。私がインタビューしながらトランスレーションしていくっていう手法を取っていきますので、完璧な翻訳通訳でなければちょっと申し訳ありません。なるべく分かるように通訳していきたいと思います。So let's talk about before we start talking about the film. So Osama and Ziad, where are you? Where are you guys based now? Osama, where are you now? I'm in Paris, France. 彼は今パリのフランスにいます。I'm in Berlin, Germany. Okay. And Ziad, I'm in Berlin, Germany. ベルリンにいます。So how's your life under this Corona time in Paris and Berlin? How's life over there, Osama? How about you in Paris? We are home as everybody, but honestly, it's till now it's not so hard for me and for Noma. My wife, the music composer of Syria Munamur or Silver Water. We used to this, and we just had the first vaccination. Okay. The first one. So it's we don't feel personal tragedy. Okay. Yeah, but there is some mysterious pressure. It's coming slow and growing slow. Okay. This is. I think everybody's living under this same situation. Something mysterious, something weird. But, 今オサーマモハンメド監督はパリにいて奥さんの、ノーマさんと一緒に暮らしています。でこのコロナの時に、どういった暮らしをしているのか、何か大変なことありますかって聞いたらなんかすごく個人的に何かトラジディがあるわけではないけど、やっぱりなんかちょっとこのミステリアスな
なんて言うんでしょう、この、何か不安があるような、どう捉えていいかわからないような状況にいますと。で、ちょうど今、パリではその最初のワクチンの接種が始まったところで、それを受けたところですとのことです。How about you, Ziad? How's your life in Berlin? It's quite fine. Also home. I just get my corona 3 weeks ago, and I finished since like 1 week ago, and it was not too much stuff. So it was like a nice time to stay home and to stay with myself and to rethink about a lot of things around me. So it was like a good time, and unfortunately, it was a little bit like unsocial, like with outside. But I finished now, and I'm okay. Okay. Congratulations. Congratulations. Thank you. Yeah. ちょっと驚いたんですけど、ジアードはちょうど3週間ぐらい前にコロナに感染して、で自宅療養も兼ねてこの3週間は治療に励んでいたそうです。で、そういったこともあったので、基本的にはステイホームで家にいて、人との接触っていうのはしなかったんですけど、逆にこの家にいる時間で、自分自身と向き合えて、内省的にいろいろ考えることができたので、非常にそれは良かったと思います。それ以外は病気もコロナも克服して、健康に健全にやっているとのことです。So, both of you are living in Europe, right? You know, you haven't been home for pretty long. Do you find anything like very difficult to live in Europe as an exile filmmaker, Ziad? For me, like I just started to realize it's a little bit like difficult for sure, and especially like this distance between us and our homeland. It's quite like makes how to think about your next project. It's very difficult. So also I'm trying now to do my first fiction. So also I'm finding myself like in such difficult process, how to mix between my new life here in Berlin and my memories from Syria. And I'm trying like to mix this two kind of like subject together about the life in the exile and what's still in my mind from Syria as a memories. So I'm trying to do my best, but yeah, still like difficult. Okay. 今、先に質問してしまったんですけど、こういったコロナの状況で、特にコロナの状況といいますか、要は移民というか難民ですよね、その祖国を追われて、海外、ヨーロッパで暮らすフィルムメーカーとして何か大変なことがありますかって問い合わせ聞いたところ、今、そのジアードは次の作品にも着手していて、で次はフィクションを作るらしいんですけど、自分のそのシリアのその記憶とヨーロッパの暮らしっていうのが混ざったようなフィクション作りを今していて、やっぱり長く離れているとそのシリアの記憶っていうのもだんだん薄れてきますし、そういったところで海外に暮らすことでその作品のそのスクリプトを書いたりとか作品作りは簡単ではない、難しいことも多々あるということです。Osama, how do you find any difficulties living in exile as a filmmaker? Yes, living and as a filmmaker, it's not the same. Yeah, talking about myself, I don't know what about Ziad, but maybe my generation. And myself, I think we got this psychological illness from leaving the long period of dictatorship of Assad, facing difficulties, facing dangers. But what's interesting that there is two versions. One that say, oh, it's difficult, it's catastrophic. And the second one, talking about myself. So I used to say, no, I don't feel any difficulty and I'm okay. And it's not true
but I will not change my method now. And I will say, no, I'm okay, and everything is okay. And, you know, it's some of self-defense, psychological self-defense, but not the truth. Okay. オサーマは今パリにいて、こういった状況で、祖国を追われた作家として海外でフィルムメイキングすることがどう大変かということで、そもそもその生きることとフィルムメイキングすることはもう全く違うことで、両方とも大変であるし、大変ではあると。で特にその彼の年代はずっとそのアサド政権の独裁下の政権でずっと過ごしてきて、ジアードもそうですけど、長期の独裁政権ですので、その中で慣れていってる部分もあって、例えばじゃあこの政権下の中で自分は大丈夫かって言われたら、もちろんダメではあるけど、でも大丈夫だっていう自分もいると。でもそんなものは大丈夫なわけではないっていう。でとにかくこのアサド政権下のこの悲劇っていうのは長く彼のこのジェネレーションっていうのは経験してきて、その個人としてのオッサーマと、フィルムメーカーとしての、自分、2人の人格がこの政権からで暮らしていた、経験してきたっていうことです。Okay, thank you. So, let's. Sonny, can I add something? Yeah, but talking about myself as a filmmaker, about the difficulties of filmmaking. In this case, I feel that I am the responsible, and because we are, or I am, surrounded by the people of cinema, French people or international people of cinema. Let me say, like you, as Sonny, that we get a lot of friends around, and we are sharing the same value, and we are supported. I feel that I am supported, really, and deeply supported. But it's depend on me now what to do. もう一つその付け加えると、そのフィルムメーカーとして今何を思うかっていうところで、彼は非常にその責任というものを感じていて、彼はその祖国、その海外で暮らして、映画を作っていることで、多くのその価値観を共有している、映画に関係する国際的な人と付き合っていて、彼らとは同じ価値観で付き合いができていて、非常に彼らにはサポートされていると思っています。で、じゃあそのサポートされている自分、恵まれている自分がじゃあ何をするのか、何を伝えていくのかっていうのは、彼のそのリスポンサビリティで、責任であり、それについて考えているっていうことです。Okay, so let's thank you for the great answer, Osama and Ziad. Let's talk about the films. They just watched two films, both Silver Water and Taste of Cement. They just finished Taste of Cement. But I'm going to ask a few questions about Silver Water first, then the Taste of Cement. Is that all right? じゃあ、まず皆さん今2作品ご覧になった方いると思いますので、先にまずご覧いただいたオサーマ・モハーメド監督のシルバード・ウォーター、日本語のタイトルがシリア・モナムールについていくつかご質問していきたいと思います。So talking about Silver Water, you know, it's built with archival footage from YouTube, right? And you know, you see like some of the most brutal pictures, images during the revolution. And you were watching that archive when you were fleeing to Paris. So how was your state of mind, you know, watching that kind of brutal image where you're not in Syria, you know, you were in Paris and the people were killing each other, the bombing. How was your state of mind? Let me translate that first. パリにそのオサーマ・モハンメッドは行っている時にその YouTube なんかにその掲載されている、映画にも使われている、ああいった非常に凄惨な映像を彼は見て集めていたわけなんですけど、その時のその心理的状況といいますか、どういったことを考えていたのかっていうのを問い合わせて聞いてみました。Alright, Osama? Yeah, Sunny.
first let's mention that I started to watch those images when I was in Syria. Okay. First, I was in Syria, and then I exiled. But I started to watch those images in Syria. Then, of course, I continued this in Paris. The paradoxal point, even when I confess that sometimes I was crying alone or with Noma, but the main thing for me, I found myself watching the artistic side of those images. And that made me think directly that it's something about cinema, and what I would like to repeat every time. It's a new proposal of universal new cinema. And this is the main point. And sometimes it was really, I'm sorry to say that it was really funny, because you say catastrophic images, and my inside monologue was talking about, so why you don't move a little bit left or a little bit right with composition? You will see this in the film. So it's the main thing. It's the belief that it's new, amazing proposal of cinema. And this is an open discussion. I'm ready for it all the time to discuss or to try to prove that it's a huge and high value of artistic work. Okay. The question is about the intelligence of senses of people, and what could the senses create in the moment of urgency when you are in 1 millimeter between death and life and cinema. Okay, let me translate that first. まずその亡命先でその映像を見ていたってどう思ったかってことに対して、そのパリだけで見てたわけではなくて、そのパリに行く前から、シリアで、そういった映像を、見ていて、で、奥さん、妻のノーマさんとも見ていて、で、彼はその後フランスに行って、パリに行って、パリからも引き続き見ていくわけなんですけど、もちろんそういった凄惨な映像っていう破壊的な映像っていうのは非常に悲しいですし、本当に心を痛めましたけど、こう言ってしまってはもしかしたら怒られてしまうのかもしれないですけど、その映像っていうものがすごく芸術的にいいものなんじゃないかって彼はある一時に思ったらしいんですね。で、この映像を使えば新しい全く新しいそのビジュアルラングエージ、すなわち映像言語を作れるんじゃないか。で、彼が言ってたのはユニバーサルニューシネマ、新しいその、世界的なユニバーサルな新しい映画を、この映像を使えば映画の在り方として新しいものを提示できるんじゃないかということに感じました。で、この特にその今回映画でやったそのコンポジションといいますか構成としては、この破壊的な映像、カタストロフィックな映像と、あと、自らでその語るこのモノローグっていうこのスタイルで、この組み合わせ、本当ちょっと右と左とも全然ちょっと違うような物静かなモノローグとああいった映像っていうのは、本来であればなかなかこのマッチするものではないけど、それを組み合わせることによって新しいちょっと重複しますけど、新しい映像言語が作れるんじゃないかっていう。で、この映画作りっていうのは常にそのクエスチョンをしていたと。知覚ですね。どういったものを、そのセンス、どういったものを感じられるか、映画を通じて感じれるかっていうものを常に自分の中で考えてやっていました。Okay, yeah. You want to add to that, or? Yeah, no, I something additional that that why the film started
with the genre. It's not a film by Osama Mohammed. Even it's me. I made each 5 seconds of structure of the film, of sound and rhythm and development, but it starts with it's a film composed by 1,000 images filmed by 1,000 Syrian girls or boys. It's my recognition to the artistic value and the human value of this work. Okay. Second, it's very interesting psychologically that you became, for a while before starting the film, you became a spectator, and the spectators became the filmmaker. And it's a very critical moment. And this is really a very heavy moment of thought. This is a 2 point. I'm not going now to the third one, which is, join me and Ziad together, that from the first day we are the Syrian filmmaker. The majority of Syrian filmmakers from different generations, we took the part of revolution, we supported demonstration and people, and we took the risk with the very clear and very strong call of Syrian filmmaker to stop killing, and we named the killer. That is the Syrian regime and the secret police forces. Okay. 彼のその映画で何を思っていたかってことに付け加えると、もう2点付け加えるとしたら、この映画っていうのは、彼がもちろん監督して作っているものですけど、映画の冒頭で、この映画はジェネラルの人が作ったと、映画でも言ってますけど、101人の、人が監督だっていうふうに、彼は言って、それはさっきの話で、一つのこの映画の価値っていうのはその芸術的なところだっていうふうにおっしゃいましたけど、もう一つのその価値っていうのは、このヒューマンバリュー、彼が作っていたとしても、この映画っていうものは多くのシリア人のジェネラルな人たちがみんなが作った作品であると。でもう一つ、この映画で彼がずっと考えていたのは、この映画を見た人、すなわち今日7芸で見てくださった皆様、映画を見た背景の私、見た人がこの映画をウィットネス、目撃して、で彼らが私たちがその映画を映画とする、私たちがフィルムメーカーとして見たことによって、この映画を映画にすることができる。そういったものを作りました。で、あと今回のこの今一緒にいるジアードもそうですし、オサーマもみんなこのシリアにはフィルムメーカーがいて、異なるジェネレーションのフィルムメーカーがいて、で、彼らは本当に自分たちのこのリスクを冒して、国の祖国の内情っていうものを映画にしました。で、その彼らがやっていること、非常に印象的なことを言ったのが、キラーをネーム・ザ・キラー、殺しているものを名付ける。すなわち、アサド政権ですね。彼らは人殺したっていうことを名付けることを映画を通じてリスクを負いながらやっていて、共闘ですね。そのジアードもサーマも世代は違うけど、やっているっていうふうに言っています。Yeah, and you talked about the monologue. I think that was very the monologue work was very beautiful, well done. And we can't forget about the protagonist, Simab. You met through internet. But where did you meet with Simab in the first place? 映画に出てくるシマブ、彼女との文通やり取りで映画は構成されていくわけなんですけど、映画の中ではある日突然メッセージが来たっていうふうになってますけど、実際どういうふうにシマブとは出会ったのか。Yeah, in the film, Simab
like coincidentally like send you a message, but how was like how was the meeting? How did you meet, and how did you like start the conversation to like make films together? Yeah, we met as we met in the film. Exactly. It's with the date, with the timing, with this. It was the Christmas of 2011 or 12, maybe. Okay. It's mentioned on the film, and it was just a message on Facebook that you could answer or not answer sometimes. It was a message, and I discover just to go in details. If you read the name first time, her name is Wiam Simav Bader Khan. But Wiam, it could be a name of a boy or girl. Okay. And when I opened and when I saw that it's a girl and asking about cinema, asking my advice, and when I read the way she was writing, I found the writing was artistic and full of emotions, of feelings. This is the first meeting, and it was not about making film, absolutely, and it was about advice. But this first meeting didn't stop for 2-3 years, and it was developing, talking about life, but talking a lot about cinema. It's about thousands of pages of conversation, and just to put the point, it's my way, it's my belief that it's just to push the other to do freely what he wants to do, and just to film the way he wants to film. And this is the meeting. For me, it was a very strong psychological support. I like to, yeah, exactly. That's what I want to say, that I mentioned in the film strongly, because this is the psychological truth. It's very important truth, that when I feel that somebody from inside Syria, a girl, need my help, ask my advice, that really give me a strength, because I had strong feeling of guilty that I am saved and the people inside are facing death and danger. And that gave me a lot of life, a lot of movement inside. And I was really thirsty to do this, to discuss, to give all what I can do. Then all this, I found that it's really a very important part of the film that I started before, even in my mind, or actually with the images of Anonymous. I found that it's dramaturgical gift and the human gift, because one of those 1,000 Anonymous started the film, and you don't know them, and one of them is knocking your virtual window and saying to you, hello, it's me, and come inside your room in life, in imagination. So I feel it's the structure of the film coming like this. It's very strong human and dramaturgical point. That was the meeting, and it's a daily meeting.
she became the third person in our life with Noma, daily life. Okay. Then the physical meeting, it came after. Maybe we can talk about this later. That was in Cannes, right? Yeah, exactly. It's also miraculous. Yeah. It's miracle, yeah. 今、シマブと、どういったふうに出会ったのかって話で、映画でも紹介されているように、2011年のクリスマスに出会って、映画の通り、Facebook のメッセンジャーで突然メッセージが届いたらしくて、で、シマブっていう名前だけだと、それが男性なのか女性なのかっていうのは、判断分からなかったと。で、そのシマブからのそのメッセージを読むと、非常にその表現力といいますか、その感受性が込められていて、で、なので、最初はそのシマブとのコミュニケーションっていうのは、何かフィルムメイキングをするためのコミュニケーションではなくて、どちらかといったら、その日々の日常だったり、そういう文通のようなことを話していたそうです。で、それは彼にとって非常にその精神的に、なんていうんでしょう、その救われるようなことで、それが3年間続きながら、2年間ですね、2年間続きながら、そういったやり取りっていうのが、日常的なやり取りが2年間続いて、次第にそれが映画作りの話だったり、芸術の話になっていったと。で、その過程の中で、自分がこれまで見てきたアノニマスな映像ですよね、その YouTube なんかにアップされていた映像を組み合わせていこうっていう、この構成が出来上がってきて、で、このアノニマスな映像っていうのは、誰が撮っているかわからないけど、彼らがその映画作りに参加してくれる一部になってくる。これは自分の、バーチャルなウィンドウをノックされて、そこで物語が出会って物語が展開されていくような行為だったと。で、なので、シマブとは実際、後でまた映画が完成した後にカンヌ映画祭で、初めて出会うことになるんですけど、それまでは自分の奥さんのノマさんと一緒ぐらい近しくそのコミュニケーションをもう数年間していたそうです。And in the film, Simab, she had a school, right? Is that school? And how was that functioning? So she was using, maybe like she was like using the apartment and she had this boys and girls. And how was that functioning? シマブが映画の中で子供を集めて学校といいますか、教室をやってたと思うんですけど、あれはあの時どういう機能があったのかっていうふうに聞いてみました。I don't know how to find the answer of this word function. It doesn't exist because it's if I name it, it's civil society work. Maybe it works. It's just personal and the civil work. Yeah, she and it's an apartment. It's just gathering the children, and I appreciate a lot that she was thinking about saving those children because she was very right, because nowadays there is maybe a million of children without schools, not to go to school, and it's an artistic human improvisation without financial support. Absolutely. Maybe the parents, maybe the families, they were really care to let their children in connection with schools, but no talks about money, about support, about it's a free work. It's for free. So she was volunteering to be Absolutely. It's her proposal and her work. Okay.
シマブがやってた学校っていうのは、あれはどういった学校だったのかっていうと、その特にファンクションっていう言葉を使うと、特にあれがどうファンクションした、機能したのかっていうのは、答えられないことではあるけど、一言で言うと、あれはそのシマブのその人道的な活動で、その当時のそのシリアというのは、戦争でミリオン、もう何百万人の子供が学校に行けないような状況があって、映画の中に入ってたのはどこかのアパートメントだろうと、でそこで自主的に人というか子供ですよね、学校に行けない子供を集めて、特に親からお金をもらうわけではなくて、で映画の中でも映像を見せたりしてましたけど、子供を集めて、学校に行けない子供を集めて、自分たちができるその教育というか、時間っていうのを作っていたっていう、これはシマブの本当にヒューマニスティックな人道的な活動でしたっていうことですね。And so, in that school, she met with the boy Omar. Yeah. And everybody should be curious about the life of Omar after the film. When he was, running in the city. That was in the Homs, right? When the Homs was in the siege, right? Yeah, it was on Homs. Yeah, it's the first question. One of the first question each time after screening of the film. From the first moment, because 映画の中で最後の方ですね、シマブが学校で出会ったそのオマール少年、親御さんは亡くなってるんですけど、映画がそのホムズの街の中でオマールが行ったところで映像が終わる、あとどうなったのかっていう。で、その当時のホムスっていうのは包囲攻撃や政府軍に包囲攻撃を受けてた時期ですよね。なので、映画の中でも言ってた通り、スナイパーがそのあたりにいるっていうこともあったと思いますけど、少年は今どうしてるのかっていう質問をしてみました。Right, sorry for the interruption. Osama? No, it's okay. Just first, let me, maybe it's late, but let me say hello to the people in the salle, in cinema. 皆さん、そういえば、こんにちはって言い忘れてます。ありがとうございますって。Hello, everybody. 皆さん、こんにちは。Yeah. It seems that the majority is women. This is, yeah. This is great. これは本当に素晴らしいことです。Thank you for joining us. Thank you for coming, and hope later we will be in the same cinema, in the same salle. 将来は一緒の劇場に入れることを祈ります。Yeah, so it's what to say about Omar. It's my approach, my way of thinking that about the intelligence of senses. The intelligence of senses. It's so clear when we talk about Omar, and this is the permanent dramaturgical discovery and gift inside the film that caring about the anonymous images make me meeting with Simav, and her camera let us meet with Omar. So it is the protagonist is developing himself or herself and discovering a new hero from inside. And this one is a child and a philosopher, and smart philosopher. There's a lot to tell about this. What does it mean, the intelligence of Omar, of senses? He deeply know and feel that his father was killed, but he was only created a story and a question about flowers and life. He is proposing a different story. Living in the disaster, proposing different images of
life and disaster. This is amazing self-defense. Me, myself, I love the way to say it's defending violence, facing violence with beauty. This is very concrete. And this is a story of Syrian revolution and Syrian anonymous filmmakers were carrying cameras and gave the world this huge treasure and value of artistic and human images. Okay. Yeah, I get it. So it's not about is he safe or not. It's not something like that. But is he safe? I think he is safe. Okay, he's good, safe. Good. Yeah. No, it's the bad side of suspense of cinema. We keep the word "he is safe" to the end. You know. Oh, yeah, I get it. Really nice like concept and the thinking. オマールは結論から言うと彼はあの後も無事で。無事です。で、このオマール、彼が今、オサーマ監督が言ってたのが、なぜそのオマールを入れたのかっていうのは、このさっきの話ともまたちょっとつながってくるんですけど、どうドラマ剣を作っていくか、どうその映像でそのセンス、知覚っていうものを作っていくのかっていう。で、またこのアノニマスな出会い、作られ方、映像もそうですし、例えばそのこのオマールっていうキャラクターは、シマブのカメラを通じて、彼は出会っていくわけで、で、こういったこの絶え間ないこのアノニマスな出会いから作られていった映画だったと。で、またこのオマールのこの小さなストーリーで言うと、父は殺されていて、非常にその辛い中で、シリアの内戦下にあるシリアの中で、ただそのオマールはこの花の話をするんですよね。お花の話をして、で、監督はそれがすごく美しく映ったと、こんなに厳しい大変な内戦下でお花の話をできる子がいるんだ、お花の話があるんだって。で、これこそがオサーマ監督が考えたというか思った、この美しさで抗うために美しさを使って抗うっていうのが今回のこの映画のコンセプトといいますか、考えたことで、それこそがシリアのこの革命であると。シリア人の革命はこの美しさ、ビューティーで戦うっていうことだそうです。Okay, we're kind of like running out of time, so I have to ask Ziad the question too. So I'm gonna switch. Maybe I can add something also Sure. About like the journey of Kusama, because it's very like. All the time, like me as a second generation, as a filmmaker from Syria, and I'm from Homs, the city, like where is Osama's film happening, and also for me, like I was this kind of like the filmmaker also who grew up watching and following Osama's film, and since like first short film he made it like step by step, and how he was like trying to draw this circle of violence in our society, in our community, and when he reached to this moment to finish this circle with his film last one, Silver of Water, and how he was like trying to tell us since like 70 in the 70s time, like about this circle of violence and about this regime, how he's like occupying our life, how he's like controlling our life, until this moment when he found himself as a filmmaker living in the exile in Paris and looking to the revolution through his laptop and collecting all this material and making this beautiful collaboration with his partner, like to create this very poetic film. And it's a very tough film also, because here, as he said, as he told us, like it's a very high level of violence, you know, and he just like took a small piece from our reality, like this small scenes you was watching in the cinema today. It's just like
1% from 1 million of this material and of the daily life of Syrian people. And for me, it was like really, it's very tough as a filmmaker, like to find yourself in the exile and to look to your country. And especially you start this revolution since your first short film and talking about what's going on until it's happening, and trying like to build this relation about you and yourself as a filmmaker to describe the whole scene and to dive inside the violence material to create this beautiful and very poetic film about Syrian life during the revolution. So for me, it was like a big journey as a filmmaker, like to watch Osama, how he's like creating his own film, even he's outside his country. But this is just the nature continuity about what he started since like his first film until last film in the exile. Yeah. 今ジアードがこのオサーマの、彼はオサーマの後輩にあたるんですけど、シリアの映画監督業、シリアでは。で、この彼もそのエグザイルにいながら、そのオサーマがこの映画を作ったことに対して、自分が何を思うのかっていうのを付け加えたというか、語ってくれたんですけど、彼もやっぱりその外にいながら、そのシリアの状況っていうのを映像なんかで見ていて、でその辛さっていうのは本当に痛いほどよくわかりますし、で実際その体は外にいてその、映像を通じて見れるシリアっていうのは本当にごく一部しか見れないっていう。でその中でその映画を作っていくことのこのジャーニーというか、これはもうすごく大変なことというか、本当に心が折れるような、特にやっぱその祖国のその惨状なんかを見つめていかなくてはいけないっていう、しかもそれが全部見れるわけではなく、自分は外にいながらほんの一部しか断片しか見ていけない状況の中でのこの作業っていうのは本当に大変というか、もう本当に辛い作業で、それは本当によくジアードは同じフィルムメーカーとしてよく分かっていて、でオサーマっていうのはその、70年代の頃から上の世代のジアード、自分たちはそのセカンドジェネレーションで、オサーマたちはそのファーストジェネレーションのシリアの監督たちで、彼らっていうのはその長期の政権、独裁政権っていうものと戦ってずっとやってきて、でそれを見てるからこそ、今回このオサーマがそのシルバーウォーター、シリアモナムールですね、シリアモナムールをどのように完成するのかっていうのは、彼は楽しみって言ったらちょっと語弊がありますけど、どうやるのかなっていうのはずっと見ていたっていうことです。注目していたっていうことです。ですごくオサーマの気持ちもよくわかるっていう。So yeah, let's talk about Taste of Cement. So you're from で彼はそのさっきその包囲攻撃を受けてたホムズ出身ですね。ホムズ出身で、ベイルートに行ってセメントの記憶を作るわけですけど、So how did you, what was the motivation behind making of Taste of Cement? What was like the motivation? Why did you make that film in the first place? I mean, because as you know, like when I was in Syria, when the revolution began, I was soldier in the military service, and I found myself like holding my phone camera and starting to record what's going on around me in the military service. And during the time when I was like recording with Muhammad Malas in his fiction film, and I was like surrounded by the sound of the war. I was surrounded by the sound of the tanks, how it's bombing like every 5 minutes, and I was surrounded by all this kind of like heavy war noise around me. And when I decided to run away from Syria, I found myself in Beirut, in such city, noisy, and the noise, it's about the construction side. And when I started like to became trying to follow the sound slowly, I found myself in front of like a huge community from the Syrian workers. And to be honest, the sound of the construction side, it was not different from the sound of the war in somehow. So from here, I start like to create the idea. I start to follow the sound in the beginning until the sound guiding me to a black hole underground, where is a lot of Syrian workers, they are living there.
there, and they are working in a huge tower, and how the system like treating them as slaves. So from here the idea became, and I start like to create the film from the sound in the beginning. Okay. まあ、彼はそのホームズからベイルートに行ってセメントの記憶を作るわけですけど、まあ、どういったそのモチベーションというか理由でまあ作っていったのかっていう、まあ、一番シンプルな質問だったんですけど、まあ、その彼がまずシリアにいた時は彼は政府軍に勤めてたんですね。で、まあ、ミリタリーサービスって言ってたので、まあ、政府軍でいいと思うんですけど、政府軍に勤めていて、で彼はその時モハンメド・マラス監督という、まあ、シリア人のこれもまた監督なんですけど、彼のまあ助手なんかをしていて、で彼はそのミリタリーサービス、政府軍にいる時に内部を、スマートフォンなんかで、まあ、よくと言いますか、まあ、撮影した作品を作っていたと。で、まあ、彼はその祖国でのその戦争に自分が携わっていくのが、関わっていくのが嫌だっていうことで、苦しいということで、彼はベイルートに逃れていくわけですけど、でベイルートに行って気づいたことが、ベイルートっていうのはそこら中でコンストラクションの建設をしている町で、まあ、そこら中でその建設が行われていて、そこの音っていうのは彼が気づいたのが、これ戦争の音と全く一緒だったっていう、戦争でずっと彼が、政府軍に勤めている時に聞いていた音と本当に酷似していて、で彼はそのある日その音をずっとたどって街を歩いたらしいんですね。そしたらまああるその建設現場があって、でそこはシリア人のグループがいて、でまあ、まるでその現代のそのスレーブって言ってたので、奴隷って言ってましたね。現代の奴隷のように仕事をまあその過酷な環境でやっている、建設現場の労働をしているシリア人のグループと出会ったと。なのでまあ彼らをそれで彼らのことを映画にしようって決めたのが最初の動機です。But so you went into the construction site and you had chance to interview the workers, but you never did that in the film. Why didn't you do that? Why didn't you interview the construction worker? Because 内部に入っていって、過酷な労働をしている労働者がいっぱいいる中で、まあ、彼はその映画の中でインタビューするっていう手法を取らなかったのはなぜですかっていう質問でした。Right, sorry for the interruption. Sonny, you are translating my question. I was going to ask Ziad, and you did. Okay. It's a double question from Osama and myself. You see, yeah. Go ahead, Ziad. Yeah, I mean, like first time we found ourselves in the location with the team, with my partner Talal Khouri. We found ourselves in front of a big group of Syrian workers. They don't have rights completely. They don't have right to go outside when they are 7 p.m., which means like they don't allow to go, and they don't have right to talk about their conditions inside the building because they are afraid from the owner of the building, and they don't have right to talk about their houses in Syria, how destroy it because they are afraid from the regime. And I found myself like completely in front of a mute group. They don't allow to speak, they don't allow to express themselves, they don't allow to talk about their painful. So I decided to go to this choice, like as a cinematographer and as a filmmaker, his own language, and also to explain the whole story without to go to the classic way also, and to put my camera in front of any one of these people and asking him to tell me how his house destroyed, and especially like I was like trying all the time to make the film from the system perspective, to show how the system using these people, or how he's looking to them as just a group, as slaves, as people without any rights. So from all of these elements, we tried like to go for a silent film to explain this kind of like period of life inside this building. And for me, it was very obvious, like we don't need to talk, we don't need to speak, we don't need like to cry in front of the camera to tell the whole world about what's going on. It's very clear what's going on. Now we need to show how these people, they still like keeping their power and their energy every morning when they are waking up underground,
and trying to convince themselves again and again to continue because for me, like this group, it was the only group in Syria during the time of the war when everybody busy to fight and to be part from the war. These people, they ran away and they became builders because it's the only things against the war, against the act of destroying, it's the act of building. And these people, they was in somehow, even they are like trapped inside this place, even they are looks like as slaves, how the system treating them, they still like insist like to do a positive act, which means the act of building against the act of destroying. And there is a lot of hope behind this group. There is a lot of energy behind this group. And for me, it was like I need to focus about this group when everybody focusing about just people, they are dying and they are killing each other. And here for me, it was this group is giving me a lot of hope, a lot of like energy. And when I'm looking in front of this huge tower in the end, and I'm asking myself a million times, how these people, they have this all this power like to wake up every morning and to create another etage, you know, and they are completely, when they are diving down inside the black hole, watching their houses in the same moment when they are putting stone in Lebanon, they are losing their houses in Beirut. And this contrast for me, it was very tough and very important to talk about it. And we tried to capture it in this way also because I want to show my own language as a filmmaker, which kind of language I belong, and I'm trying to create my fingerprint as a filmmaker between my friends. Okay, actually, we're running out of time, and the next screening will start from 7. So we have to stop. But 皆さんすいません。今の問い、本当に簡単に訳しますと、このビルの中に入っていったときに、とにかくその奴隷のようにも働いている、労働者がいっぱいいて、彼らは7時には外に出ちゃいけないと。で彼らは内部の状況っていうのを不満も言えない状況だったらしいんですね。要はそういったことを言っても、文句を言ったとしても何も改善されないですし、ビルのオーナーにバレてしまったら唯一の仕事を失ってしまうかもしれないっていう、そういった中で彼らは話せない状況にある中で、じゃあ自分たちが何をしたかったかというと、彼らのそのポジティブなエネルギーを取りたかったと。しかもそれをシステム側、建設サイド側から彼らを見つめて、サイレント映画で撮りたかった。で彼らがなぜポジティブかというと、その祖国が空爆なんかで壊されている中、世の中がアクト・オブ・ディストローイングっていう破壊する行為に励んでいる中、彼らはああいった状況の中で物を作る、未来につながるものを作ることをしているという。でその彼らのそのポジティブな姿っていうのをなるべくフラットにインタビューで何が辛いですかみたいなことを聞く、そんなオビアスなこと、そんな分かりやすいことを聞くのではなくて、彼らのそのエネルギーっていうものを見つめて撮りたかったっていうことです。Alright, so it was a rush, but so it'll be like last question from myself to you, both of you. So it's been 10 years since the revolution and we haven't like accomplished anything. What can we do? Osama, what can we do for Syria? Yeah, it's I don't believe that the revolution will win in any place in the world unless the world revolts everywhere. This is my belief. That was maybe the difference between Marx and Lenin. And Lenin said that it's possible the revolution win in one country. They were teaching us in Moscow when I was studying. But you see, revolution, Soviet revolution ended with Putin, who is putting end, trying to put end to our revolution. Anyway, I think it's a very long process, and the level of justice and beauty
should change in all the world until we change something in a country like Syria. Here I want to mention the role of art, culture, and cinema. I think it's a very important and very strong role. We don't feel it, we cannot feel it and touch it daily like this, but it's so important. Without the cultural revolution, we will not win. And with it, maybe we can win in the future. It's a very long process question, and it is a story started since the beginning of humanity. It's confrontation between cannibals and those who, let's say, poets. Okay. So it's a long process, and the humanity and the level of justice has to change worldwide in order for the revolution to win. Yeah. That's of course, we are not here to put a program how to change it. It's I think it's the soul of the matter. This is the soul of the matter. And, what Syrian cinema did, I think it did a lot of great things, because Syrian cinema, with the new generation, with new filmmakers, with its marvelous variation, which is different. Looking to Ziad film, it's a very different film from the history of Syrian cinema, but it's going to the same goal, with aesthetism, with thought, and this variation and this power of cinema could till now probably save the story of the victim and didn't let it destroyed by the fascism, which during all the history was trying not to destroy the person himself, but to destroy his story, to eliminate it from the yeah, this just. 革命はやっぱり一夜にしてはならずで、ジョン・レノンも言っていた通り、で、少し短くさせていただきますけど、このシリアの革命もそうですけど、全体的に、とにかく長いプロセスで、革命というものは行われていくべきであって、それには世界的に、世界全体として、正義感だったりとか、ジャスティスのレベル、感覚っていうものが成長、拡大していかないと成し得られませんと。で、ジアードのような次世代の監督たちがこのファシズムに対して抵抗する作品を作っていくってことも、ものすごくこの長いプロセスの中では重要なことであるというふうに語っています。Alright, Ziad, so a word from you. What can we do for the revolution? Yeah, for me, I'm going to add also something what Kusama he said now. We as filmmakers, we need to keep our energy and to still keeping recording. This is the only things we can do as an artist. And I believe art without audience, we can't do nothing, So all the time I give kind of hope between me and the audience, because the audience who is going to change something after the artist, he's bringing his subject and putting in front of them in the big screen. So here is the role of the audience to go outside and to start to think about which kind of life and which kind of or what they can do. So art without audience is nothing, just something on the wall, and the audience, they are part from this circle of art, and they are the main character in somehow, and they should supporting artists and believing about what's going on, and to hold this idea and to start to fight for it. So
we are as a fighter, as a filmmaker, so the only things we need to keep it is to still recording. Thanks for a beautiful answer. その彼はその映画制作者として、今、この革命やるべきことはもうシンプルにその撮影をし続けることであると。で、この彼の仕事、アーティストとして彼は作品を作って、一番重要なのは、その作ったものを見てくれる、今日、7件にいらっしゃっている方、観客の皆さんが一番大事であると。で、作品を、彼らの仕事は作品を作ることでありますけど、この作った作品をこの劇場で見てもらって、見た一人一人が何かを感じたり、何かをアクションを起こしたり、これをまた伝えてくれるっていう、この大きなその映画のサークルの中で、観客っていうのは非常にというかメインであると。なので、彼らはフィルムメーカーとして今やれるべきことはとにかく作り続けていく、伝え続けていくことで、そこには観客の皆様がいて成り立っているということです。Right, thanks for the answer. じゃあ、皆様本当に今最後にこのジアードからコメント聞きまして、少しちょっと時間超過してしまって、次の上映がありますので、これでもう終わらないといけないんですけど、最後までお付き合いいただきまして誠にありがとうございました。シリア内戦、これはシリアだけじゃなくて、世界中でこういった問題っていうのは多くあると思います。で、そういった惨状っていうものを記録して世界に発信しようとしている、こういう2人の監督が世界にいるっていうことを今日皆さんに知っていただきたいと思って、こういった会を開催させていただきました。改めまして本日は皆様お越しいただきまして誠にありがとうございました。7芸のスタッフの皆さんもどうもありがとうございました。これで終了させていただきます。はい、ありがとうございました。では、監督に、もう時間がね、ごめんなさい。Thank you for the audience. And thank you, Sonny. Thank you, Osama. It was lovely meeting. Yeah, Ziad and Sonny, and we could have a question from your daughter, Sonny. It's a pity. It's a boy. It's a boy. Yeah, it's a boy. Okay. Yeah. All right. Thank you, everybody. And stay safe, okay? 大阪の皆様も stay safe で、また劇場で、必ずね、ジアードとオサマもまた日本に来てくれると思いますので、その時にまたぜひ、できればね、大阪で皆さん会いましょう。Let's meet everybody. Let's join in Osaka one day, okay? Sure. For sure, 100%. Okay. Okay. Bye. Bye. Thank you for joining today's talk. Thank you. はい、小坂さんありがとうございます。ありがとうございます。はい。